Iyo kan, untuak karamaian. Iyolah, Mak. Jadi, kalau langkah tigo untuak bela diri. Itu nan pakaian awak, nan langkah tigo tu nah, ya, Mak. Iyo. Nah, jadi di ambo nan kini, nan partamo nah lah sanang kiro-kiro lah basobok jo Mak kan. Sudah tu sacaro amanah nan diagiahan dek Pak Ali Mursal lah sampai. Jadi, inti pamakaian langkah tigo ko ka garak awak di dalam. Ka garak awak, iyo. Iyo, Mak. Apabilo awak tasasak di pagunoan, kalau dak tasasak, tak bisa Iyolah, Mak. Iyolah, Mak. Jadi, ambo pernah di daerah Lubuak Aluang basobok jo Tuanku Muhammad, ya, Tuanku Muhammad gala namo baliau. Jadi, baliau mangagiah ambo gambaran tantang istilah sajangka duo jari, Mak. Iyo. Jadi, mampalajari titik-titik saraf, Mak. Sudah itu tu ambo pagunoan untuak manolong-nolong masarakat, tibo ka rumah, Mak, nan sakik ko sagalo macam. Nah, itu nan ambo pakaikannyo tu, Mak. Jadi, sacaro, kalau istilah urang tuo-tuo ko, Mak, rumah nampak jalan tak tantu di ambo sudah. Iyo, iyo, betul. Alah, nyo nan pokok lo baitu tu kayakinan urang. Iyolah, Mak. Nah, yakin urang taradok ka awak. Iyo. Awak nan ka dibaco, tapi apo sajo doa nan ka dibaco, iyo, pangabisannyo, tawa Allah, tawa Muhammad, tawa Baginda Rasulullah. Rasulullah. Iyo. Berkat la ilaha illallah. Kalau dak tolong dah la ilaha illallah, iyo, dak jadi. Jalan apo pun dah. Iyo, dak jadi jalan ya, Mak. Jadi dah. Ado juo bagai ko itu nyak ni sagalo macam. Iyo. Tapi nan akhir tawa tetek tu. Iyo. Nan ujuik maripek ka situ. Maripek tetek. Ka situ ni, Mak. Tawa Allah, tawa Muhammad, iyo, tawa Baginda Rasulullah, berkat la ilaha illallah. Iyolah. Jadi, itu kok dedenya. Iyolah. Kan, nan dapek dedenya. Ah, tapi sungguah pun baitu, den lah gaek sarupo iko. Iyo. Ah, kesabaran daripado mudo nembai, kesabaran lah banyak kini. Iyolah, Mak. Jadi, kalau ambo mancubo mamahami silek ko, Mak, nampaknyo memang iyo ba mangandalikan diri, iyo, iyo, kato, Mak. Iyo, mangandalikan diri. Iyolah. Jadi, kecek Mak tu juo kesabaran nan sabana tu. Kesabaran nan sabana itu, ah. Iyolah, Mak. Itu nan inti, eh. Iyolah, Mak. Den ko dak katuju, den dak anak, dak siapo dah. Iyolah, Mak. Sae dah, den. Iyolah. Jadi, langkah tigo untuak pakaian, nah langkah, iyo, nah langkah ampek, nan ka Jadi, diajan langkah ampek ko kan urang tu, iyo, mancak tu, inyo manariak tangan tu, baitu, ah, kalatiak tangan itu, yo. Iyolah. Nah, jadi kalau sacaro apo langkah tigo ko dak balangkah dah. Dak, iyo dipahami, iyo, iyolah, dilangkahan juo. Iyolah, Mak. Tapi lantiak tangan dak manuruik dah. Iyolah. Nah, kalau mancak kan lantiak tangan. Nah, iyolah, mancaliak lawan, lantiak tangan tu lapeh, iyolah, dah. Jadi, awak mancaliak ka lantiak tangan tu sambia mancaliak lawan datang. Iyolah, Mak. Nah, tapi kalau lah langkah tigo, iyo, tu awak apabilo tasasak sinan tapakai. Iyolah, Mak. Den sampai nyo tanyo urang ko. Iyo. Nah, pokok ikan ko, ah. Iyolah, Mak. Nyo tokok dek apak den baitu. Iyolah. Ngecek nyo tokok dek apak ni. Sana ko dek bisi petiang di rumah aja ni. Iyolah. Duduak. Iyolah. Waktu duduak itu tu, ah. Ah, iyo, duduak itu, ah. Iyolah. Nah, ikan ni. Jadi, kok duduak raja den baitu kini. Iyolah. Kalau tasasak iko mati. Ais. Nah. Oh, jadi, iyo, tapi iyo, kebanyakan urang tuo-tuo memang batumpu tagak, ya. Ah, iyo, betul juga. Iyolah. Apabilo tasasak, nyo sabalah lapeh. Iyolah, Mak. Nah. Tu kok baitu duduak. Iyolah, Mak. Ah, den taraja baitu duduak ni. Ako duduak lah selo, den tu dak lo den impik kaki den dulu. Iyolah, lapeh ciek. Lapeh ciek. Iyolah. Jadi lapeh capek manggarik. Iyolah, Mak. Tapi duduak urang pandeka, kato urang. Iyolah. Nah, jangan bukan pandeka, pandai di aka. Iyolah, Mak. Nah, tu nan arti bana dak pandeka urang. Urang tu pandeka nah. Iyo. Indak pandeka urang tu, pandai di aka. Iyolah, Mak. Mano ka dipagunokan, nak sinan guno aka. Tabilang dek urang pandeka, apo nan dikato pandeka? Iyolah. Pandai di aka. Iyolah. Dipandai di aka. Mano nan ka patuik dilapeh, iyo, mano nan ka patuik ditahan. Ya, arih bijaksana nan bijaksana tu ah. Iyolah, Mak. Jadi keputusan nan silek tu bana di arih nanyo, Mak. Arih bijaksano. Iyo. Kalau arih tu ngarati urang ka madok ka awak. Iyolah. Bijaksano awak itu nan ka disuri-suri dek awak. Iyolah, Mak. Nah, jadi sacaro ado istilah, Mak, baraja basilek ko baraja malangkah. Yo. Nah, mancari palangkahan. Jadi, oh, iya. Ka langkah ampek dako, nan ka diaja, nan ka baraja malangkah. Iyolah. Nan ka diaja ka urang. Iya. Kalau nan di awak langkah, nan dipacik langkah tigo. Iyolah, Mak. Oh, jadi sinan, ambo salam. Iyolah. Jadi, salamo ko nan ambo pahami, aliran-aliran, Mak. Oh, langkah tigo ko aliran lo ciek, langkah ampek ko aliran lo ciek. Jadi, sacaro pun nan intinyo cieknyo, nan inti cieknyo. Iya. Jadi, nan lahianyo di langkah ampek, di batinnyo di langkah tigo, iyo, iyo, katu nah, yo, Mak. Cieknyo. Iya. Langkah ampek tu untuak umum neh. Iyolah. Langkah tigo untuak awak. Iyolah, Mak. Itu. Jadi, nan pakaian nan sabana di silek di ko, langkah tigo ko, yo, Mak. Itu tu di awak. Iyolah, Mak. Itu nan sabana. Iyolah. Jadi, sacaro apo lai dak badan bansua-ansua mangambang lai do. Dak oke jo do. Iyolah, Mak. Tapi nan langkah tigo jan dilepeh. Iyolah, Mak. Nan ka dilepeh langkah ampek, nan ka dilepeh. Iyolah. Apo inyo guno, misalnyo inyo lai candu. Iya. Lai gemar inyo di itu. Iyolah, Mak. Diaja ado keramaian dibuka, dimasuakan sinan. Iyolah, Mak. Awak manjek batang pinang ari rayo. Iya. Manjalang manjek batang pinang ko urang mancak-mancak tu kan. Iyolah. Urang mancak silek ni kan. Iyolah. Dak mancak-mancaknyo, dak mancak silek dah. Iyolah. Ha. Kok kini malah babagai tari galombang, bagai apo tu anak den ko pandai nah. Iyolah. Tari galombang tu. Oh, jadi, sia namo baliau? Oh, bagala Mali Mandaro, namo Febrianto, Anto, Febrianto. Anto, oh, Mali Mandaro gala baliau, yo. Gala Mali Mandaro. Iyolah. Jadi, kalau nan keinginan ambo bana, Mak, kok dapek iduik saketek banyak lai satiok nagari baliak. Jadi, ambo sadang mancubo maupayakan kini, Mak. Iyo, kalau bisa, baitu, yo. Iya. Ado randai sakali sabanta mah satu lo nyo nah. Iyolah. Ado randai arai pinang, apo dak tu inyo lo. Iyolah. Sampai maaja-aja anak SMA. Iya. Nah, inyo lo ketua kali. Iya, randai lai, Mak, lai lo Mali Mandaro kan, yo, Mak? Oh, lai inyo nah. Iyolah. Inyo mah arai pinang, oh, apo, eh? Oh, namo grup, eh. Grup, eh? Oh, arai pinang, yo, Mak. Persatuan Arai Pinang. Iyolah. Ado lek ajo yang inyo sado nah, gendang, eh. Iyolah. Talempong, eh, ado pe inyo sado kini nah. Iyolah. Kok ado baarak-arak urang nokok talempong, manggua gendang satu, eh. Iyolah, Mak. Iyo, ke,